Antu banja munini wa spika wa mbunge kaunti ya Meru Mwenda Ali NIBAURITIE BARA BAKWONEKA nteto iticha uma chiegi MUTINO juria mutongere uju agwatirwe ni juko BAGITE ona KAANYA gakwithikira baruga kagitene gaka nigakurikana na kubangira kunogo kugwa twana twiri twari twa Mwenda Ali turia twatere uturo kumania na MUTINO juju baugite kinyani bakumaka mono bakiuga kuri antu bakwoneka kugwererwa na gukenera MUTINO juju baugite nandi bakaandikira borithi bandikiri bakiuria UCHUNKUNI bwande ne kuthithwa kurikithia kethera ni kwari na njara ya muntu kiri gukarika kwa MUTINO juju. Marion Karugi na ripoti je. Rero ira baringanenio na ne kuoneka namba na haringana ngari bari batatitangwa onte kusigauni ilana ciake cio muria ni imwe ya miario ya mubiashara wa Miramo Sisilichoro akiaria wendera rikinyite mucii munene jwa Nairobi kirubi sistema bisaba UCHUNKUNI kenda kuthiatira kioto kiawe ukonie wenyangia bwathithikire mucii jwawe Nterese Beetû miario thurite familia MC Wanjiana urani munini wa spika Mwenda Ali familia ije kiromba lichoro na bangi baraba kwandika kiri mitandao buthuku ukonie MUTINO jwa barabara Ali na familia yawe bonere mwambirio jwa kiumeke bakiromba buru ni baye wethiri kaita kaka umo bakwithikira ni utaukirwa ni endobo twi family kuntu bura bututuwiritie tontu kuri antu bara bawita mitandaone baeta ki social media bakarita mantu mwanya yakonie ajali ireronete mheshimiwa Mwenda na in particular igoro ke news cioro ni turonere mubiashara omwe kawali soro aikwa DCI na untubura araretere araua Mwenda na bati kuwatwa tontu ni bari bamwe bara babangite mantu yara yakarekire na kwawe katukwenda kuria lichoro na antu bara bangi bonthe bomba kwitha bana mantu mwanya kaitene ka sa family ituinyilikite na tutukwenda baendelea kutuinyilia nkuruki barabomba kwitha bakiandika mantu mwanya mitandaone na barabomba kwitha probably by celebrity ndethi cia twana twetu itukuboria tafadhali ibatwike nthi ibeke mheshimiwa Mwenda nthi tontu kaitene ka batu asa family katukumun period yetu ri katukumun Mwenda ari cibitari ana bai mochari lecoro turibirwe aria miario itebui na miario etemea na kinya Biblia yongwa ni kuwa atiri rombera mundoku kinya kethwa muntu nabukorwa nwe kana kethwa kwi mantu yangi winayo ya muntu aki akona uthuku yontu mutana wetonete accident yu utibwirite kuwirwa iu ni nkoro yobitie na te nkoro embea tondu bo batu tukuibwa tuinyilikite muno ni sauti ire kweyera na natu kuibwa twi family tukira mutano lisoro na iwate na nareke na mwanetu na nareke kwaria nteto ira kwaria kinya polera kuwa inkwasia nembi na arua pole na kitheka ira niyo tuthekela na batu buru natu watire heshima nje ya Ali atowatire heshima na watire mutano wetu heshima muntu wa sibitari ama sibitari nawe no kwaria miario etebui nau kwa ndizi yae no atakuwa ati Mwenda nare umwe wa kuitha nyumba ciaku ko mwatira akitha cia nyumba ciaku lisoro tafadhali ko kya kombe kana imenyere sana nontu kuringana nora nkoro cietu ciena mwanki na tutigwibwa nkoro cietu ciena thiri wena ukara yega kuwiru ibira tukuona lakini ankwenda omwira ate kumiaru yuru abora romba kwithwa rukari tega Mwenda isirira eta safari asemania na accident utizie twiba mwirore ko utizie twiba utizie bali bao kango kuromba nete yo kinene wimenyere batu atwithikirite tutikuthega kitheka tutiwiritwo ro kuwirwa familia ije baitana mbere kuluma lichoro ni miario yawe irabakuete ubakenia bariuria kinya mabisa bandi CI ni babwithia na mpui usunku na MUTINO juu. I would like to tell Mr. Lichoro that his choice of ones jeopardized is earlier going to the DCI, and any brainy person in Kenya right now may link whatever happened to our DS to him, because we know there's this strategy of attacking and defending
at the right time. Kokara yako andisi yako tare obureire remo ndona ajali ero kweta Nairobi iro kuona kanya ku na kaweta na family ku Nairobi kweta na maratasi tukiwa mwenda watu ori mwenda wangu sibitari ari atokwenda okora lesoro wo kuya mno itokwenda 18 mno lesoro na bwi kumenya kuri mwanora na kasiari na ina mwire ayo na kinyamwe kurora wari aku atire utemya twiba mwire ayo riku kuria muntu akowerua utewi kowerua ra muntu waku kinya thai muntu oku ona uyi na family lesoro yonde nankumira irekane na mantu au bena yonde batongeretwe ni lesoro no ntubonde kinyamwe kurwa we itukona bonde bakiumira ke mindia kwaria mantu amathuku ya mwenda oria batu tuthigirite as a family tukayukietalia na tukoria DCI tafadhali ayuke matali ya haraka investigations ibwethwe kenda twi family tumba kumenya imbi byari cause of the accident kethwa ni mechanical problem ya ngari kethwa ni ke koserwe maybe intentionally as a family tukienda kumenya na kinya tuka launch formal complaint ke DCI regarding the same as a family. Muthia ni bakurombantu baikira siasa mantune ya araba kendo tonye siasa mantune ya accident ya mwenda. Please keep off tutekwenda siasa sitonya kiri issues irire yao kaite na ka focus yetu as a family ni kuthuranira ura tukomba kule twana tula tututiete interest anto baba utonye siasa mantune ya musiba ya mwenda bareke nontu batu tu family batu kaanya kakuomboleza na bakara yaga bakuwirirwa mantu yaratuonete ya family na bamenye ote muntu wisi rujuru awe murungu wake wisi ki reportera weru weekend kumembe Beetû Marion Karugi wa Kenya.